Abenegihugu bo muri quartier Gahwama, komine Ntahangwa, intara ya Bujumbura, basaba ko komine yobafasha ikiraro co ku ruzi Gikoma gihuza quartier za Gahwama na Gasenyi cubakwa ku buryo bukomeye kugira imodoka zishobore kugicako. Umukuru wa quartier Gahwama, Dieudonné Hakizimana, yabisabye kuri uwu wa gatandatu mu gihe hugururwa icese ikiraro co ku ruzi Gahwama abenegihugu biyubakiye hakoreshejwe imiliyoni zirenga 56 z'amafaranga y'amarundi, bafatwa mu mugongo n'ishirahamwe ARB ryabahaye amabuye bakoresheje. Ino quartier twobibutsa ko hariho byinshi ikibura. Aha twovuga amazi meza, twovuga amatara, twovuga amabarabara n'ibiraro bindi, kuko aha quartier Gahwama ihana urubibe n'uruzi rwa Gikoma, kandi tugiye hamwe n'abene quartier Gahwama n'aba quartier Gasenyi twarashoboye guterateranya ibiti muri iki gihe c'imvura kugira ngo abenegihugu na ba banyeshure baronke ingene bajabuka. N'ako kararo n'aho araka ibiti n'imbaho karateye igomwe. Tukifuza rero ko mwodufasha imigenderanire ikaba myiza, n'ufise akamodoka bikoroha ingene yoshobora kujabuka kugira ngo dushishikare kwiyumva. Twazananye hariya mwabonye kirya kiraro c'uruzi Karombo kiduhuza n'umutumba wa Tenga. Turifuza na cone yuko twogikora, ni naco n'igisabo. Igihe twari duhejeje kubetona ngaha, abenegihugu baciye batubwira bati kirya gitarugwa kimaze guteza amasanganya menshi kuko amamota ku makorokerayo. Gusa dushima Imana kuko n'uwavunagurikiyeyo yoba ari mitende naho atarashobora kuva mu bitaro, ariko ntawe uritaba Imana, kandi naco murumva ko ari ngirakamaro. Nayo musitanteri wa komine Ntahangwa, Alexis Habyarimana, yavuze ko iyubakwa ry'ikiraro ca Gikoma risaba inguvu zirengeye izo komine ifise, ariko ko agiye kuvugana n'ababijejwe. Ico kibazo cyo kuri Gikoma tuzokivugana n'ababijejwe, kuko uravye neza ibikorwa bishobora kuhakorerwa birarengeye cyane inguvu za komine. Tuzovugana na OBUHA, tongere tuvugane na ARB kugira ngo turabe yuko muri PTBA yo mu mwaka uza 2026 2027 ko bobishiramwo, turabe yuko ico kiraro cokogwa. Mu nyuma baracishije imiduga n'amapikipiki kuri ico kiraro ca Gahwama bari bahejeje kugurura kugira barabe yuko gikomeye. Abitanze gusumba abandi muri ubwo bwubako bakaba barahawe impapuro z'iteka.